vai gatto vai non gliede, non gliede spaccchi allora eh la spaccchi tutta la bottiglia ma che racchia, racchietto mangiala buon racchio, che buono che bestia, che bestia bastardo tu sei alien alien palla il nano di me ti porto via vedo nei tuoi occhi che sei un diavoletto sei un demoniato palla rastard ti hai spaccato i denti eh ti hai spaccato ti hai spaccato ti hai spaccato ti hai spaccato tu hai spaccato No, no, no non ce la fai più eh lo leggo che sei stanco sei tutto sudato ciao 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 ciao